Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kɛ Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä kuën yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw yɛn Nuäär ba̱a̱y. Ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay rɛw dee ruɔ̱n 2026. Ɛn jɛɛn ɛ wa̱a̱ mi pen niɛn bä ɛ kɛ Nuääri ɛ kɛ ni laar ji̱n. Ɛn walɛ ci report ku bɛ raar kä United Nation mi ca display wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä television kä newspaper kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mi la media. Ɛn ɣöö kumɛ South Sudan, kumɛ South Sudan according to UN, kumɛ mɛn jäl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ jalap mi cɔal i̱ Taban Deng Gai. Ci report ku bɛ raar ɛ gɔaa ɛn walɛ mi ba action mi lɛm ni jɛn then arm embargo ba ku la̱t ɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. A yɔɔk ku US ɛ ben tɛk wä bɛ rɛl wä ɛ la̱tdɛ. Ciɛ la̱t mi go̱o̱r kɔn diaal. Ɛ jiɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kɔn nɛy ti kɔn tin kualɛ murder tin kualɛ näk kä South Sudan. Ci report bɛ raar ɛ wä kumɛ South Sudan ni kɛ 2013 cɛ tuɔɔk ɛ wä kä nɛy ti̱ti̱ tribe ti̱ti̱ kɛ kɛn in ca murder. Kɛ kɛn in caŋ kɛ jiäk, kɛ kɛn in luɔm kɛ mɛnkiɛn, kɛ kɛn in na̱k kɛ gaatkiɛn, kɛ kɛn in waŋ kɛ teckiɛn, kɛ kɛn in na̱k kɛ ɣɔɔkiɛn, kɛ kɛn in kualɛ torture mun Junub Sudan. Nɛy ti̱ti̱, according to UN, bä ciötkiɛn bä kɛ kuën yɛ kɛn tribe ti̱ti̱. Nɛy ti kɔn in ca tuɔɔk kɛ wä ba la̱t ɛ jiäk kä ba näk ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn naan ɛ wä kä tribe ti kɔ̱kiɛn kɛ Nuääri. Cua bi nyɔk ɛ tuɔɔk kɛ nɛy ti la cɔal kɛ Acholi. Cua Acholi nyɔk ɛ guur ɛ ti la cɔal i̱ Mandari. Cua Mandari guɔ̱ɔ̱r ɛ ti la cɔal i̱ Kuku. Cua Kuku guɔ̱ɔ̱r ɛ ti la cɔal i̱ Kaka. Kä cua Kaka guɔ̱ɔ̱r ɛ nɛy ti la cɔal i̱ Zandi. Nɛy ti̱ti̱ ɛ wakä kä nɛy ti kɔn tin ku price of corona ni tuɔɔk kä South Sudan kɛ kɛn kucɛ pɛy tɔ. Kä kɛ nɛy ti kɔn in ca murder ɛlɔ̱ŋ, kä kɛ nɛy ti kɔn in ca gaat ka̱m raar jia̱ny ni mään, kä kɛ nɛy ti kɔn in ca nyiëëkiɛn thärkiɛn ka̱m raar, kä kɛ nɛy ti kɔn in ca gaatkiɛn ca kɛ kuit. Ala wä kɛ nɛy ti ca cäŋ ɛ jiäk according to UN report in ji̱ bɛ raar ɛn walɛ kä United Nation. Go̱o̱r wä bia tɛŋ ɛ kɛ kui̱dɛ gua̱a̱ yɛn Nuääri wä ci report ɛmɔ bɛ raar tribe ti̱ti̱ kɛ kɛn tribe ti kɔn tin ci kumɛ South Sudan ɛ ŋa̱c ji̱. I̱ bikɛ liɛl ɛ ŋɔth. Kä kɛn tribe ti kɔn tin yiëëth kɛ jɛ ce̱tkɛ thuɔ̱k, kɛ kɛn tribe ti kɔn tin ŋɔth kɛ liɛl ɛ la thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛn ci bɛ raar. Bia nɛn kä news gua̱thnikun diaal. Bia nɛn kä newspaper gua̱thnikun diaal. I̱ ci report bɛ raar ɣöö kɛ kɛn tribe tin ku price of war ku kɛn ɛ pay. Kä kumɛ wut mi yɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ lo̱k ɛ kɛn tribe ti kua murder ɛlɔ̱ŋ. Mi loni ɣöö ɛn tämɛ nɛk cindan kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ni ɛŋu, according to report to UN. Ɛn jɛn ɔ. Report ɛmɔ a jɛ report ɛ nhiam mi go̱o̱r ɣöö bia liŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ report kɔc kɔn kɔn ji̱ käny diaal tin te kä Eastern Nuäär. Ɛn ɣöö wut mi la cɔal i̱ Akɔl Kuur kɛnɛ Guk Rik kɛ Go̱o̱ny Cuɔl mi Thiaŋ kɛ Duer Cuɔl Kuɔr cikɛ cop dhɔr mi la cɔal kɛ i̱ Nathir. Ɛn mɛn diɛ kulɛ kɔn thiec kɛ nhiam diɛ thiec ni wa Akɔl Kuur la̱tdɛ ŋu kä military. Ɛ military intelligence kiɛ civilian intelligence. Kɛ ɣöö jɛn ɛmɔ nan kua ciötdɛ wiɛl. Kɛn mɛ cikɛ cop ɛ kuɔc ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ca liɛl liɛl ŋuɔth ɛ Nuääri ji̱ käny ti kɔn tin te kä Kua̱c Lual Thuan. Ɛ ɣöö ya nɛy ti more than that ca kɛ näk kä kɛ cikɛ cop ɛ la ɣöö ci kɛn ɛ go̱r bikɛ kal mi di̱i̱t ba jɛ bi la̱t. Ci kɛn ɛ plan ɛ ɣöö ba Nathir, ba Mandɛɛŋ kɛ Tɔɔpuɔt kiɛ Nyɛtööt kɛ dhɔr ala cɔal kɛ i̱ Wulaŋ. A wäni kä mac wut kɛn bi kɛn kɛ däk ba deny bi di̱i̱t dee thieendan kɛn. Ma thiec ɛmɛ bɛ wä kä yɛn ji̱ käny diaal tin ca kuany kä i̱ kä Western world kɛn kɛ dho̱o̱l mi la cɔal i̱ Dɛŋ Dɛŋ ɛ pay kuany, ɛ pay kuany pan. Mi ku gua̱a̱ wut kɛ mi la cɔal i̱ Mayaŋ kɛ Tuɔɔl ɛ guäl ɛ wä kä Dak Wäl mi yɔ̱ŋ kä United States of America. Täämɛ canɛ tekɛ case ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ case dan kɔn ji̱ käny.